Sonia ne haire kaigino mana ningba kaire haidubo langle na khume ho adu buro akhoi ta chawgane nupi maga nungsinarme ado kaina bagine kaino ne haisibo kamaina kaina riba ho nupi do sikraba kamaina naraga siriro nateda mathanda hutaga sibani Sonia na mukume kaigino madi maram amadi leifam thoina langlen moigi ahalsingna atopun bada lohna basiliye aduda mana koi ta chawda sela sena giri giri takpajani aduda akoi ta chawna ima bajigi firoi loidri haidana yadaba jani aduda nongma moyeni unasena hainaba nupi dudi chena baredi da la abjani Somdana nupidugi mamaduna akhoi da laga ta chawda yam thina chairamba jani adudagi ta chawdo unaba dum chatraba adugi numituda nupido mayumda halaga adum hu thaga siraba adudagi akhoi ta chawna amuk ai mi hatpani aina hatpani haidana hairise Sonia na khumi as yam nungai tengo adudi langlen makhatare ado manu yu ngaurga sikhibadu amuk halakadawri braba nateda ado pharese ai chatlage yu ngawbuda amuk halaadmadi yum mi leramde na lan tarani ado hayeng do yam ngana thorauko hoi tholake chaloko adudi ai sum lehore hoi langlen mayumda mu halami nongale haina kibagi matungina Nongalaga langlen tharoi khunbu chatnaba tholei Sonia wagi thongalda Sonia thorpa ngaidun le tanja duda Bimex ka sanjit kasu walking chatlubugi halei Sanjin langlen leptuna lerimadu ubuda Sanjin haire bhai langlen ada lere tu Bimex kadai made ayuk angan basida asida kadawriba Sanjinna hanglusiro hoi hanglusilao langlen su sum lepna hingthuklakpada Bimex ka sanjit ka lakpadu urami langlen Bimex pu ubada khangsaw sawningkre mathanta murum soli masigi nupa se amuk laene masi aigi yeknabani ma thengnaba khudingi aise asoiba madum leiba nan mi naibu yam thina chaidusu mana chahenbani khangani mana kaura su aidi sukum he khumbiro yengchu su yengbiro langlen mathanta murum solingai Bimex ka sanjit kasu yausile sanjit na haire langlen kai chatuino ayuk angan basida langlen ne khumi da sanjit tharoi khunba chaluge tawbani Sonia ga chat kedabani Sonia thorpa ngairiba Bimex na mukhumi nangbu tharoi khunba haibrane Bimex na hoina hairakpaduda langlen khumbadi laidana mamai laitholaga nung kawbi sanaduna leiki magi matawduda Bimex ka sanjit ka yengnarga tumina noi aduga mu Bimex na haire kaino sanjit na habadi khumi aina habadi khumbide aigi oinaga na pangla jalo langlen kaisu khumde tumina dum le hanna su yenglakte Bimex sanjita mu onsinduna haire bye langlen si mana khara tathibro langlen Bimex ki waiduda mamit phaina khanging yengle wadi ngangde Bimex na amuk haire hais nadi pangdaba mali adubu haujiki miyeng dudi ki he
Langlen kaisu khumde cheptha duna Sonia thorak payeng tan chanaru bahai gadra Sonia su thorami Sonia na haide da sanje walking chatluiro Sanjin amuk chu khumi hoi noi thari khun ba chatuiro hoi chatuine Langlen ga Langlen chatlasira chatlase Bimex na makatai ngai khone noi tharoi dubo yona bro chana bro Sonia na khumai yamu yamna di kharasu yoni kharasu chani ado Langlen gidi loine yondoi oramni natro Langlen Langlen loi yon thok toine amta bijaroi aisu charoi Bimex kaino ne haisibo maram amadi lairamdo man khreda Langlen na khumai Sonia chasilo swai se mai chana daba mi yam lai ai yam haina de asi haraga Langlen na Sonia gi makhut pairaga chingduna chatki Bimex su nokphe tongna yengduna lehawi Langlen ge Sonia ga su labuk yawduna tharoi khunba hawi tharoi khunna Sonia na haire Langlen ngasai nupa do masak yam phajengo Langlen na khumai masak pudi phajabane adubu mase aiga mai sukchan hek chana de Sonia su khumai kaino ne haisibo nang han thengnarabo yam thengnareda aduna ne aina mai chana de haise Sonia adu da khangde aidi yam ngaure haiba Langlen na khumai aisu ahan badadi ngaurame haujikti maga thengna ni khanbada mehul oine chonge kari amuk thoga ta ke khanbada kaino nang hairi mayam dubo ai gyan kam ta de da Langlen na khumai wari yam sangi nang gyan tararoi nongmo phajana libirage hoi somdana Bimex ka Sanjit ka wari sanare Bimex na hare aikoi mana marol ama yumda lao na phone torpda loire aina marol ama handakse sugan haningdriba Sanjit na khumai haningoi heloi atombi oknarabanina aidum ima da phone amta tawgene kai haiduba nangde ima nacha nupa do sida lai ama oknaduna leire aduna lai gi fijol hongnaba firol kharaga acha thakaraga puraga lao haiduba Bimex na khumai hoi akhoi madaga hairu khiniko confirm phau tadringe sida Sanjit ngai khone nangbu mase thamoi sengna nuksirabo Bimex khangde bai aigi sibu nuksiba haibadoro mana nahan kaplaga chen kibado mitta dum uraga leire ai maga wari yam sanani Sanjit na khumai ado ngasai mana nang haiba mata khumjei do kaigino adu kaigino aingonda sauri jalo saurgana kai maramge kaigino ba mana khumdri do Sanjit chalo he adubu aina khangbro kaino aingonda mu onsilaga hangbire sibo Bimex na khumai ado bai labuk ta chalu sira sidi 90% yore ngahak ta ngaire sorok ta doba Bimex kaino tharoi leiru saibane nangbu tharoi cha da daine Bimex na muksu khumai aisu mini kaino chaba haini sum piklingai dagi charak tabai mahau khang dabai wani sum charadi hainar kani kaino Sanjit ba aigi ichal Langlen gi magul sidi phanadi wangjani he Bimex as wathi ngang leranu lao chasi lao ba lao habane Sanjit na khumai hoi chalo he pharasu patrasu aise Langlen gi lekai gi mabung ni ne mabung aigi mangda nabani nuksiwari chithage hairo ha aduga aina sangbi doiba ibung wanang nap chadaba wayam hairakanu he Bimex na khumai as luoide aina sagaluri asama yamsiga Sanjit kayamuk wangna sagalurage nangi furada dandubo mathon kyano ho aina di nangonda
mateng khara panghangena khalluba aduga nangna mabung ni kaina mabung nakali haisini ai thandana di madu angangdu yana bhonabada khara diwani se Sanjit na khome honabiu nang nupa natro nupi macha mabu yana batak pangamdadi thiru nuibungo napunchido nupi gamta thirunu Bimex ta khome haipa kaising nang mangai re hairiba chatke ithanda chatluge labuk tuda chatlu chona kanana thinge chatke nakli mabung lehorone ngaiko ngasai mamanabi gi maming do kariba Sonia okay yare chale Sanjit hore namuk namai namito suktaragadi halakanu ko Bimex nawa logde kusine asi haram laga Bimex chatkhre labuk ta kumthare adubu langle noina tharoi khuliba mafamdu kadai denu khangdabana ngaya kamu lepaga koyeng yengi mi khara leibada amuk chatuni yengi adubu langlendi yawramde pak chawrba labuk aduda koichat chatuna mi leiba kuding langlen yawbra haiduni yengi adubu yawramde ngaya koiti thire koyeng yengle adubu langlendi udabadagi Bimex asa kaina halakle somda langlensu tharoi khuluba halakpada sumang machida mabungna singkhaiduna lerami matawudubada langlendi punga ngakre mathanda khali kai numino ngasi sibo aikoi ta sausibu yu thakpaga amata chatra male langle lakpa ubada mabungna kaure tompo ichan tombe nang halabro tharoi kayam khulage ne kadai no tharoi bo langle na khomi ta chau ngasi di moigi yu yonphomdo yu lehodrobo tompo yugi wadi wate da se leitabai wane o se leitabagi thaktrijat oire aisu tharoido lalumina loi lahore sel di amta pirakte hayeng pi gaire tompo na khomi as aina nangondagi manga tara lauge tawraga ho ado piraktre haiba ado ta chau yu thaktana adumaina lebido nasadu nungaitro adumaina dum leiroba yudo tha anoba aisu leichabi pharebanina migi mamangda ikai jaine tompo nang leichabi pharedi kanana haiba nang angang yam oirko leichabi yam phaninganu arimada chai chani langle na khome ado ta chau akoina naudi kai satkrage chak thongdribo aina thongdoiro aise khwangdi nadi nareda tompok na khome loire chak to aina loirabani nanauga ngasaidagi yumda leite kai chatkibano khangde langlen chak loireba phareda nungaireda ado ta chau ai horen chak to ga laukumba muk chattoini hayeng ayuksu ina marita hoigi chak thongba chattoini angangsu laurudini adu hayengsu ta chauna chak khara thongbiramuko tompok na khumme hayenggi wadi khangde he ngasi tabu tangai fadabagi thongbibani langlet yaroi hayengsu thongdongni noigi yudubu kayamuk yam haujano aduk yam thakningni dubo aisomta thaka yengsira khangdene tompok na khumme taningde he kari ngang nusibo wa ngang khradi losinba haitabasibo chalo laikhomga do samthoktana iruja maithajurero sak chanaba tawrasi hoi nanau haiba ngangduna chaka lamdrajala khangde hojik phawba halaktrisibo tompok na makha tare nang iruja dawdo tujaruro ai thiruge langlena khomi hoi somdana Bimex mamaga phone kanna launari Bimex ima ai sida dum laidong nate kaidawrage la aduni haiba maman haire nangna la aduni haise kayamdi kuirage yum sida lehaurise napa ka ibani dani khangliba natro nang adu khangi kaidawrage napa namuk thabak chatkraga ai ithanda lehaurini nang migi mayamduda yam pamgonu ko nang Bimex
Kaino, kadai migi mem nusibo. Sisu, aigi yumni kaino, chap mane. Mama na kume. Hai, mana de ne he. Usi waya fauba. Koi pai pai rasu. Mahum da hanjan bani ne. Nang di chat ki bedagi hanni su khangde. Bimex na kume. As, yare su ima. Hayeng do mapan ni pali. Hayeng gi mathang laage. Mama na kume. Adudagi na amuk kari numit hayak tawri. Bimex. As, laage mi ima. Ay, soidana laage ba. Mama na. Hey, handakti soidana lau ko. Bimex makatare. Hoi hoi. Soidana la dong ne. Yare thamo. Asi harga phone do. Phat kai. Mama na wa hai baga nangau ba janate. Bimex di matha sare. Mako holuduna amuk mama na ba sanjit ki manakta lai. Sanjit na. Nama na sa launa ba lorbo. Bimex na kume. Ai mathayam saida tawrise. Hayengi mathang lagi swai dokre. Sanjina. Ima nasaji sida hello etomina khongda yoling pun kre. Nanthokpa ngamdre aduna matam kharaga sangthana leijakige hayu yadro. Bimex. Phagi nate bai. Aina yum chatringaida kamphama matang thaba pami. Sanjina kume. Aidi hana swai kre. Pau bubibagi di amjare ko. Bimex. Nangonda pau bubiyo haiba nati. Mating kitang di nangsu pangbuiba yaidana. Kari mating no aina pangduisibo. Bimex na kume. Mama na Sonia do aiga matang unahalo. Aduga yare. Ai thok tawrage. Pe labani he. Ai di ai fawba nupi amata koige phangda lairi. Nang hana koidoraba. Ho koidana nang matam khara dumaina leiko. Ai amta hana koikige. Sanjina kume. Koibiu tabu nang madu nupi do loina duise phanadi wani he. Ho adu nangi nathau nate. Aigi ithau ni. Nangna wabiu haide. Wabi daba ngamde ne. Aidi maichau ni ne. Tungda tholakadabasu loina uba ngambani ne. Ho maichau ipa ibungo nanaina kusa taralo na duna unim jariye. Hayenge numita mama nabi Sonia do amta una hanbiu. Sanjitna. Yai fare. Aina phanaba loi sillani. Kaisu nuksa thiru nupa thau. Bimex. Nasaktuga chalo ada game ngakta tauge. Asumna numit na si haukre. Bimex ka Sanjit ka Sonia hoiromda sumla ame. Lambida langlen gi mopa nupa nanaw thengnare. Sanjit na haire. Tu asi angang se langlen gi mopa nupa ne. Bimex. Asi siro fare Sonia kau thoktra su yare. Asi kauro maming kai kauge. Sanjit na. Ai kauge. Nanau na kume. Kai haige da Sanjit. Sida amta lau ne. Nanau na kume. Kai no. Sanjit. Tu. Sidagi dada se asina wa ma haige. Nabani wari sanaramo. Ai asida phone amta tawruge. Sanjit. Bimex hoigi manaktagi khara sathoki. Bimex nanau do onchile. Nangbu chak charabo. Chare. Nangi mingdo kai haiba. Nanau na kume. Nanau kawe. Ado noi che lehobro. Nanau na. Akoi che lang lelo haije. Ma ne lehodro. Lehobane halakta ngai horibani. Bimex na hangi. Kai chaluge haije. Migi chak thongbaga angang lobaga chatlubani. Bimex. Nanau gi wai duda khitang nungai taba phawi. Khudak sida langlenbu khangu uningle. Nanau da muk onsinduna hai. Ado nang noi cheda kainamta pirugera. Nanau na khumi. Kaino achapolo. Natteda nang achapo chaning bro. Ado nang na chaning badi aina khangaroi. Aduna nang na chaning bado nang adum laijaro. Ai paisa oina pirage. Ko yai ko. Nanau na khumi. Paisa kaya piduiba. Bimex. Lupa chama pirage. Yada bro. Nanau. Lupa chama
यामी है अतुदी यामले लुपा 10 खक्त पियु बिमेक्स ना से सी दुम पाइसलो अदुगदे नोय चेजेदा पैसा पिरे हाइदोकनु नोंमगे लुपा 10 चाव ननाव न खुमे होय अदो कई पोनो अखोय सेदा पिदुइदो पिरो पिरुरगे बिमेक्स से सी पियु अदुगने हौजिक याम थुना थोरक्तब यादे आई ngaयौरी हायुको ननाव होय हाइगे अदो चिठीरो सिबो बिमेक्स अस खंग्रेदा कई हाइदुइनो होय चिठीने हाइ तारे ननाव होय आई चले असी हाइरम लगा ननाव चेनख्रे मचेदु सुमांगदा फी सुदुना लेरमे ननाव सोर थबे होलदुना चेले लांगलेन पाखतना ननाव कइदौरे